porque no había una sola familia en Rusia, ex Unión Soviética, en todas las repúblicas de ex Unión Soviética, que no perdieron algún miembro de su familia en esa guerra, que duró 4 años, terrible guerra contra el fascismo, donde se pretendía matar la gente o obligarlos a ser esclavos de una raza superior. Se supone que somos todos la misma raza, somos seres humanos, pero algún día nació una idea a un grupo y después como se esparció como peste por toda Europa, empezaron a invadir los países, matar a la gente, llegaron a ex Unión Soviética, murieron 26 millones soviéticos, rusos, niñas, niños, mujeres, hombres, ancianos, soldados, hombres, murieron, se desangraron, pero no dejaron vencer. Quitaron esta peste, liberaron el mundo de ese horror. Hoy yo quiero leer una poesía. Realmente para mí es un debut, porque mi idioma es ruso natal, ¿verdad? Yo no soy, yo hablo castellano, pero no escribo poesía en castellano. Así que es mi primera obra en español como tal, como poesía. Yo he traducido mucha poesía de ruso a español, pero escribir es la primera vez que escribo y la dedico a ese día tan especial para todos nosotros y espero para ustedes también. Se llama La Segunda Guerra Mundial. La Segunda Guerra Mundial. ¿Cuántos años ya han pasado? ¿Y por qué no se ha olvidado la Segunda Guerra Mundial? En el mundo actual y moderno ya no dura nada eterno. Perdonar, olvidar y callar. Ya pasó. ¿Para qué recordar los millones de vidas humanas fueron tan de repente cortadas? Tantos sueños nunca soñados, las canciones y risas calladas. Los civiles, mujeres y niños, los muchachos y hombres, soldados, las aldeas quedaron vacías, las cenizas quedaron, en cenizas quedaron ciudades. Eso fue dolorosa lección que jamás puede ser olvidada. Evitar para el mundo presente sufrimiento, horror y dolor.